تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ДӀаяхача урока вай нафсий АллахӀа цхьа куц дар-кх вай, нафсий да аьнна, из куц, цунна тӀехьа доагӀаш дола, салбий да яхаш дола пхи куц дийцар-кх вай. Тахан сифатул маӀани дувцаргда вай, сифатул маӀани. Уж сифатул маӀани яхар фу яхар да аьлча, АллахӀагахьа долаш дола, цун затаца долаш куцаш да уж. Цхьаккха кхолламе куцаех таро еш доацаш. Уж зама хувцаеннар аьнна хувцалуш доацаш, АллахӀа дувзаденна ворхӀ куц да-кх уж. Хьалхардар аль-хьаят яхаш дола куц да, дийна хилар. Цун фу яхар да из аьлча, АллахӀ куцех ва хьона кхоачаш долаш, бесконечно долаш ваха, дийна хилар яхар да, дийна хилар яхар. Из да АллахӀа куц. Шийга дӀавалар яхаш кхувш доацаш. Вай кхеташ йола понятие дац дийна хилар яхар. ХӀана аьлча вай кхолламгахьа, вай хьаькъал долча, дийна хилар яхар дегӀага хьашт волаш, дегага хьашт вола, дог, кхыяр-кхыяр органаш хила еза яхар да-кх. ХӀанз вай хьаькъалах дий. Из АллахӀа хьакъ мегаш дац. АллахӀа хьакъ дийна хилар яхар, по-своему дийна хилар да. А вот подробностях мы об этом не знаем. Цудухьа АллахӀа дут вай из. Дала йоах Къуръан чу, хьааьннад вайга Дала, хьай яхаш куц да цун, хьаят. Вот цох кхоачам бе беза вай. Дала йоах: «وتوكل على الحي الذي لا يموت». Лерга воацаш вола, дийна волаш волча АллахӀа болт билла, йоах Дала. Вот цо хьааьннадий вайна, из кхоачам ба вай. ТӀаккха шоллагӀа дола куц Ӏилма да. АллахӀ Ӏилма долаш ва, то есть знание я цун абсолютный, неограниченный. То есть АллахӀ ше мел дола хӀама довзаш ва хьона, хинна хӀама а довз хьона цун, долаш дола хӀама а, хургдола хӀама а. Ше мел дола хӀама довзаш ва АллахӀ. Цхьа хӀама дац хьона АллахӀа ца довзаш. Из даларе нагахьа санна, из даларе, то АллахӀа жахӀл яхаш куц хулар цун. АллахӀ цу хӀаманах цӀена ва. Дала йоах: «إنما إلهكم الله». Шун Даьла, боккъала шун Даьла АллахӀ мара вац шун. «الذي لا إله إلا هو». Из воацар кхы Даьла воацаш ва. «وسع كل شيء علما». АллахӀ ше мел дола хӀаман, ше мел дола хӀама довзаш ва хьона, йоах. А жахӀл яха куц кхолламах доагӀаш дола куц да, АллахӀа цхьаккха тайпара доагӀаш дац из. ХӀана аьлча Дала мишта йоах: «عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون». Къайле гуча йолаш вола АллахӀ ва из, цар ширк деш долча хӀаманах цӀена ва из АллахӀ, йоах. ТӀаккха Дала йоах: «وقال الذين كفروا», керастал даь болча наха аьннад-кх: «لا تأتينا الساعة». Къематди доагӀаргдац вайга. Иштта аьлар, йоах Дала. ТӀаккха дӀаала царга, йоах, قل, дӀаала царга: «بلى», доагӀаргда ма да из, «وربي لتأتينكم عالم الغيب». Къайле йолаш волча АллахӀа, Даьлах аз дув ма буъ шоана, къематди доагӀаргда ма да шуга. «لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض». Е лаьтташкахь, е сигаленашкахь а цхьа хӀама къайладаьд ма дац АллахӀа, мискъал заррат миссел хӀама а АллахӀах къайладаьд ма дац. «ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين». Е цул доккхагӀа, мискъал заррат миссел цул доккхагӀа, е зӀамагӀа цхьа хӀама АллахӀа къайладаьд ма дац хьона, из деррига хӀама Лавхьул Махьфуз чу хургда ма да. ТӀаккха цу аятах уйла йича вайна декхар дар фуд аьлча, иман долча сага декхар дар да хьона, цо хьа мел деш дола хӀама, цо хьа мел еш йола движенегахьа из фийла хилар. Цо из нийсъяь йола шарӀо е езаш беса, то есть харца араваргвоацаш доазонах хьо. ХӀана аьлча АллахӀ деррига хӀама довзаш ва хьона. Из хьона ховш хилча, хьо лоралургва оасалах. КхоалагӀа дола куц аль-ирадат да, ирадат яхар воля яхар да-кх из, абсолютная воля цун. Из фу яхар да аьлча, АллахӀ шийна лайнаш дола хӀама чакхдоаккхаш ва яха маӀан да цун. Цо чакхдаккха лаьрхӀа хӀама юхатоха цхьаккха вац. Укх дуненгахь цхьа хӀама хилац хьона АллахӀа ларца мара. Цо лаьрхӀача беса мара хилац хьона из. Именно укх тайпара, масала, иштта цу размерах, длина, высота, ширина долаш, иштта цу цветах долаш, иштта цу боарамах долаш, из материях долаш, хӀама лаьрхӀа дарий, иштта хьахургда цо лаьрхӀача беса. Цхьаккха изменени хургьяц, е размергахьа, кхычунгахьа. ХӀана аьлча Дала فعال لما يريد. АллахӀ шийна лайнар хьадеш ва. ТӀаккха Дала йоах Къуръан чу: «ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا». Алале ма алалахь, моллагӀа цхьа хӀама хьай хьае воаллаш хилча, цхьа моллагӀа хӀамана кхоана хьадергда аз аьле ма алалахь, «إلا أن يشاء الله». АллахӀа лайча мара дергдац аз аьле ма алалахь. То есть, إن شاء الله, алалахь яхар да-кх из. ДиълагӀа дола куц аль-къудрат да, низ хилар яхар. Цун маӀан фуд аьлча, укх дуненгахь мел долаш дола хӀама Дала хьакхелла дола хӀама да хьона. АллахӀ ва уж хьахилийтар. Из небытия в бытие хьахилийтар да уж АллахӀа. ТӀаккха цхьаккха хӀаманна цхьаккха тайпа влияние дац хьона. Цхьа хӀама хувца а, е влияние цхьаккха хӀаманна АллахӀ воацачоа из бокъо яц. ТӀаккха Дала йоах: «إن الله على كل شيء قدير». АллахӀ ше мел долча хӀаман тӀа низ кхоачаш ва, да вай далил цу куцан. Дала йоах иштта: «أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم». Ай, сигаленаш, лаьттанаш хьакхелла волаш вола АллахӀ, из санна хьакхелла низ кхоачаш волаш веций? Яъни, то есть риторический вопрос я из, низ кхоачаш ва яхар маӀан да цун. «بلى وهو الخلاق العليم». Низ кхоачаш ма ва из АллахӀ. «وهو الخلاق العليم». ХӀама хьакхоллаш вола АллахӀ из ма ва, ховш вар из ма ва. ТӀаккха Дала кхы а вайга да аяташка хьахайт вай хӀама низ ца хилар, вай цхьа хӀаман тӀа низ кхоачаш ца хилар, е цхьа хӀаман вай влияние ца хилар хьахайташ да, Дала ший мара влияние яц хӀаман. Масала, Дала йоах Къуръан чу: «أفرأيتم ما تمنون». Из оаш арадоаккхаш дола хий, саг хьакхоллаш дола хий да-кх из мани. Из мани гаций шоана? «أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون». Шо да уж хьакхоллаш дар из хий, е тхо да, йоах Дала. Тхо яхар, то есть возвеличивание, в плане возвеличивания йоах Дала, мы яхар. Иштта денна Дала йоах: «أفرأيتم النار التي تورون». Оаш лелаеш йола цӀи гаций шоана, оаш хьалетаеш, оаш лелаеш йола цӀи? «أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون». Из ший цӀи оаш ший хьаюзаш йолаш йола из дахча, из гаьнаш. Шо да уж хьахилийтар из гаьнаш, е тхо да, йоах Дала. Из хьахайташ да вай цхьаккха хӀаман низ ца хилар, цхьаккха хӀаман вай влияние ца хилар. ПхелагӀдар куц аль-калам яхаш дола куц да, къамаьл дар. Цун маӀан фуд аьлча, АллахӀа ший куц да хьона азали долаш, тӀаккха начало йоацаш, цун Ӏилмагахь долаш дола хӀама выражать деш дола куц да-кх из калам яхар. Цун калам кхолламе калам санна, цар, АллахӀа къамаьл кхолламе къамаьл санна дац. АллахӀа къамаьл е хьарф дац, е алапаш дац, е оазаш яц. Вай кхолламе дар, вай хьарфаш да, оазаш я, тӀаккха органашка хьашт да, мотт беза, царгаш еза, кхыдар, кхыдар. АллахӀ дац абсолютно цох отличаться деш да, АллахӀа ший куц да, калам яхар вайга хьаяьннад Дала, вот из цу кхоачам ба вай. ЯлхлагӀдар ас-самӀ да, хазар, хӀама хозаш вий АллахӀ, хӀама хозаш ва АллахӀ. Из фу яхар да аьлча, АллахӀа куц да из. Хьахаза йиш мел дола хӀама дий, из хӀама хьахоз цунна цу куц тӀа гӀолла. Из Даьла куц кхолламе куц санна дац из. Даьла куц предвечно да, ший из предвечно хиларах тара. И кхолламах тара долаш дац хьона из в плане того, что сага хӀама хьахазар ограниченно да, определённое расстояние мара хӀама хьахазац цунна. ТӀаккха цунна ушной раковина еза, цу чу барабанная перепонка еза, дӀахо ший чу еррига связанная хӀама система, слуховой система, аппарат а да-кх вай цох. Из езаш ва. ТӀаккха цун хӀама пордув хилча, цун духьал, масала, пена тӀехьашка да хӀама хьахазац сага. То есть ограниченно да кхолламе да хазар. А АллахӀа хазар иштта дац. АллахӀа хазар абсолютно отличаться деш да, неограниченно да, цхьаккха хӀамага хьашт, органага хӀамага хьашт долаш дац. Вообще ший из хазар яхаш дола куц, из абстрактни хӀама да, из физически хӀама дац. Цудухьа ала йиш я вай, АллахӀа хазар ший тайпа да, кхолламе хазар ший тайпа да аьнна ала йиш я вай цигача. Цхьабакъда физически хӀама вытекать деш дола куцаш дий, царгахьа ала йиш яц вай из. ТӀаккха ворхӀлагӀдар тӀехьара куц, из гора да, хӀама АллахӀ гуш ва. Из вай ма аллара АллахӀа хоттаденна куц да, АллахӀа затагахь долаш дола куц да из, и кхолламах тара дац из то же самое. ХӀана аьлча Дала йоах: «ليس كمثله شيء وهو السميع البصير». Цхьаккха хӀамах тара вац АллахӀ, хозаш ва из, гуш ва из. Из гуш ва аьнна аларах вытекать дац хьона, да, вай хӀама хьахазаргахьа аларах тара, АллахӀа орган хила еза, зрачок хила еза, глазное яблоко, кхыдар, уж хӀамаш хила деза аьнна ватикахь дац цох. ХӀана аьлча из кхолламгахь да, кхоллама куц иштта да. Цун бӀарг беза, цун определённое расстояние мара бӀаргагуц. ТӀаккха цун сов гаьна хилча гац, сов лийхе хилча гац. Определённое расстояние хила еза, препятствие хила йиш яц, тӀаккха свет еза, цун свет ца хилча сага хӀама бӀаргагуц. АллахӀагара говр иштта дац, АллахӀагара абсолютный хӀама говр да. Цхьаккха хӀама ограничен дац, цхьаккха хӀамага хьашт долаш дац. Уж хӀанз вай Ӏодийцараш, царех сифатул маӀани оал, АллахӀа ворхӀ куц да уж. Цул хьалха дийцараш эшамаш дӀадоахаш дола пхи куц да. И АллахӀа ший затаца непосредственно выражать деш дола куц, волаш ва аьнна, в плане того, что волаш ва аьнна алара куц да. В общем, 13 куц да вай. Уж куцаш иман долча сага ха дезаш да. ТӀаккха уж Даьла куцаш, Даьла цӀераш ограниченный йий уж аьлча вай, аьлар хьалха, уж ограниченный яц. Вайна йовзаш я, ца йовзаш я. ТӀаккха Ӏамам болча наха, дийшан болча наха лоацца ха деза АллахӀа полноценно мел дола куцаш да, подробно хӀара куц цунна довза дезаш вац из подробностях. Вешта ер куц дийцан аьлча да аьнна ха деза цунна дӀаала. Хаьттача вопрос. Масала, АллахӀ хозаш вий аьлча, хозаш ва ала деза цунна, хозаш вац цо аьлча, эшам ба, хӀама хозаш вац яхар, эшам ма бий, недостаток. Цудухьа из недостаток отрицать еза АллахӀах. И АллахӀа куцаш тавкъифий да. Тавкъифий яхар фу яхар да? Дала пурам денна доацаш, е китабагахьа, е суннатагахьа белгалдаь доацаш куцаш АллахӀа далар мегаш дац вай цунна из куц дӀаоттаде. ШарӀагара пурам доацаш вай АллахӀа куцаш приписывать де йиш яц. Вайга, вайна долаш дола куцаш Даьла китаба чу хьоахадаьд, пайхамара суннатагахьа хьоахадаьд. Уж тавкъифий да, ограниченный да уж. То есть вайна довзараш да. А цу долаш ма дий АллахӀа, в общем, неограниченный долаш дуккха куцаш да. Укх боарама кхоачам ма бу вай. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.